E tono ana te hapū o Ngāti Paki o Mōkai Pātea kia hokona mai e te Karauna tētahi pito whenua kura i riro raupatu atu i te hapū i te rautau 19 e murua ai te hara. E whakatairangatia ana te pito whenua pāmu kaitā o Mangaohane hei hokotanga ki te ao, nā konā te māharahara nui o te hapū kei riro te whenua kura nei i te mana nō tāwāhi. Kei a Regan Paranihi ngā whakamahuki. Koni atu i te 4,000 eka o tēnei whenua haumako e pātata ana ki te tāone o Taihape, kua tau ki te mākete. Ehara he he whenua noa. I ngā wā e noho mai a Ngāti Paki ki runga i taua whenua, i reira anō hoki a Ngāti Hinemanu, i reira a Ngāti Whitikaupeka, i reira a Ngāti Honomōkai. He whenua taurikura e kīia nei e Jordan Winiata, i haukotia e te Karauna i tōna hapū i tērā rautau. I tahuna te katoa o ngā whare, kua ngaro haere te katoa o ngā taonga, kua roa te wā, ā, kua tatari nei mātou mō te hokinga mai o te whenua. I whakapā atu tēnei hapū o Mōkai Pātea ki te Minita i te Oketopa, ā, ahakoa e whakamānawa ana te Minita i te hītori o te whenua, hei tāna, kei te wherawhera tonu te Karauna me te Taratī Take Kerēme Waitangi o Mōkai Pātea i ngā take e hōrapa ana i a Pokopoko, me te aha ko ngā tono pupuru whenua ki te Karauna, Ka tonoatia e Te Mana Whakahaere, ka mutu ko ngā take e hāngai ana ki a Pokopoko, ka tau ki roto i tētahi wānanga i waenga i te Karauna me te Taratī Take Kerēme o Mōkai Pātea. Me whakaaro pea a Ngāti Paki kia kōrero tahi ki te kaipupuru whenua i raro i te maru o Mōkai Pātea kia whai urupare. Kare te minita te tino aro. Ki au nei he hōhā tērā nā te mea e mōhio nei mātou ka taea ngā minita pērā i a Little ki te whakatau tēnei o ngā tono i roto i te rā kotahi. Koinei te whenua i nōhia e Ngāti Paki i mua rānō i ngā raupatu whenua, ā, ināianei kua whakawātea te whenua. I runga i tērā kia mātau, koina i te tohu me kī, koina anō hoki te kupu kia aro mai i te kāwanatanga ki tēnei o ngā take ināianei. E uruwehi ana a Ngāti Paki, ka whai hua tētehi rāwaho ki te whenua. Kua noho mamae mō te 100 tau. Me whakatutuki e te Karauna tēnei o ngā hē, ā, tēnei o ngā tūkino. Ka kapi ngā tono mō te whenua nei hei te tuawhitu o Tīhema. Regan Paranihi, Te Karere.